Dan pres RAF Saint Athan ac yn gynta, American Legion. Legion, darn cyntaf band pres RAF Saint Athan. Ni'r un wedi codi nawr i'r bandiau pres dosbarth 2 ymlaen yn ni at America a Love on the Rocks.
pres RAF Saint Athan. Newn ni adael i perfformiad nhw yn fyna. Enawdydd y cornet gyda llaw oedd Claire Bourne. A dyna chi... Band pres awyrlu Saint Athan. A dyma chi bwt o'i perfformiad nhw. I will follow him. Band yn y gysigliaeth i bandia pres dosbarth llu, band pres awyrlu Saint Athan. A beth...